Qadimiy çoban zenaatı ğayıp olurmı? Zemaneviy tsivilizatsiyanı, tehnologiyalarnıñ dünyasını ve tabiatnıñ tılsımlığını nasıl beraberleştirmek? Karpat dağlarınıñ maqnatıslığı ve romantigi nede? Ostap Kostükniñ vesiqalı Jivaya vatra kinoteatr filminiñ premyerası dünyağa gutsul taraflarınıñ güzelligini aça ve onen beraber reytinglerni yüksekletmekte. Vesiqa janrında çıqarğanına köre, o kerçekniñ yaratuvı degil, nazaret olğanına köre seyircilerni ayrette qaldıra, olarnı satıp ala. Bilesiñizmi, men ukrain Karpatlarını yahşı bilem ve tek devizlarnı degil, amma şeritni baqıp, men özüme kene de bu dağlarnı, medeniyetni, adetlerni ve öyle nasıl aytayım, ukrainalıqnıñ ayrı genetik olğan şeylerni açtım. 2016 sene kinosatuvğa 26 ukrain filmlerini çıqaracaq. Ukraina mustaqil vaqıtlardan yerli filmlerniñ çıqaruvı rekord sayısı. Made in Ukraine, bu qaynen filmler balaban dünya kinoekranlarda sıqça peyda olalar. Ukrainada kinoyañılıqlar vesiqalı Jivaya vatra filmnen başladılar. Milliy Ukrainada çıqarılğan reytingine köre, o eñ yahşı yerli vesiqalı film kibi sayıla. Dokumentalnıy film traditsiyno ni v Ukraiні, ni v inşih rınkah ne. Vesiqalı film adet üzre ne de Ukrainada, ne de başqa memleketlerde kütleviy seyircili aşayt kibi olmay. Dünyada soñki on yıl devamında çoq para qazanğan vesiqalı filmler az. Amma biz ukrain filmniñ çeşitligini, kino farqlı seyircilerge tesir ete bilgenini körsetmege isteymiz. Biz onıñ estetik ihtisasiy seviyesinde köstermege isteymiz. Jivaya vatra Ostap Kostükniñ sanat etkiqniñ emin netice ve ilk uzun çıqarğan işi olğan. Rejissör Karpattaki ukrainalı çobanlarnıñ yaşayışı ve zemaneviy vaqıtına köre qoy asravcılarnıñ ananeviy zenaatı aqqında eyecanlı bir film çıqarğan. Filmniñ baş qaramanları farqlı nesili üç erkektir. İvan qartbaba, 82 yaşında ve o işlerden endi vazgeçti. Yaqında apayını qoqup, asırnı yaşamağa bitire. 39 yaşında Vasiliy zinaatnen oğraşmağa devam ete. O hocalıqnen idare ete ve yaş qoylarını aşata. Oña on yaşını toldurğan İvanko yardım ete. Yaz tatillerini oğlançıq büyük avesnen evinden uzaq vaditte keçire. Biz halq yırını Kurbas teatrinde yaratqan edik. Soñ teatr ile içimde balalıqtan daa meni terbiye etken muzıka ve medeniyet qalğanını duydım. Ve o pek meraqlı açıluv edi. Daa da tarihçı kibi onı tedqiq ete edim. Ostap tasiline köre tarihçı, ukrain halq ağız yaratıcılığını on yıl ziyade toplay edi. O gutsul medeniyetni büyük diqqatnen tedqiq ete edi. Onı daa balalıqtan meraqlanğan Karpatta yaşağan adamlar kimler, qaydan keldiler, adetlerni başlanğıçlarnı qayda qıdırmağa kerek suallerge cevabını qıdıra edi. Biz salni qoyamız. Oğlum vatandaş olmağa nasıldır? Men bilmeyim. Ressam özüni soray, Bu ne? Meni meraqlanğan şey balalıq. O öyle bir şeydir, mına şimdi men ketem, başqa dünyada yaşayım, onı körmeyim. Anda ne qaldı? Ve o er vaqıt qasevettirgen, ağırtqan mevzu. Kolomıyada, İvano-Frankovsk vilâyetinde doğıp, Ostap özü bile ve acayip romantik yırlamağa sevgen zengin adetlernen tolu olğan diyarnı seve. Sanaat araması özüni kendinen ve sanaatnen ögrenmek içün teatrge, soñra ise kinoğa ketirdi. O Lviv Les Kurbas teatrde aktör olaraq çalışıp, muzıkalı proyektlerni yarata. Mende kinematograf tasili yoq ki, maña sanaat tasilini bergen tek Kurbas teatri, kirişhanesi, Konotop çızuvnıñ merkezi. Ve meni muzıkağa ögretken qar gutsullar. Men olarğa bara edim, halqıñız yaratıcılıq muzıkalarınıñ balaban arhivim bar. Çalğı aletlerde eski oyunlarğa ögretken mektebini açtım. Medeniyetni, muzıkanı tedqiq etip añlaysıñ ki, bu medeniyetniñ eñ meraqlısı terendedir. Kim qaraman ola bile? Ve tek tarihiy ikâyelerde añlatıp olğan şahis degil de, bizim zamanımıznıñ qaramanı da. Ve bu çobanğa bağışlanğan filmi medeniyetniñ yüregidir. Öyle tarzda bir vaqıtlarda adamlar yaşay ediler, bu olarnıñ yaşayışnıñ esasına kirgen edi. O, avanlarnen iş edi. Qoy asravcılıqtan urbalarnı ve sütüni ala ediler. Adiyden aytsaq, bu tek Karpatlı ikâye degildir. Çünki episi biz yekâne bir şeydir yaşağanını sanki tüşünemiz. Yoq öyle bir şey. Bütün Avropa yünde ve penirde. Anavı Frenkistanda da, İtaliya, İspaniya, Almaniya ve Norvegiyada. Angliya yünde imperiyanı qurdı. Biz ise öyle şeylerni unutamız. Bu eçki nedir aceba? Bu medeniyet. Urba medeniyeti. Jivaya vatranıñ yaratma sebebi Ostap Kostük rejissörniñ ve Aleksandr Pozdnâkov operatornıñ işdeşlikte doğurğan. Üç yıl devamında çıqartma gruppası öz ve dostlar aqçalarğa ekspeditsiyalarnı ötkerile edi. Tek çıqaruvlarnıñ dörtünci yılında olar ukrain prodüserlerini taptılar ve Ukraina Goskinodan para aldılar. Öyle de oldı. Biz vesiqalardan başladıq, dostlarımıznı topladıq ve er şeyni añlattıq. Bu iş çoq vaqıtnı ala. Keliñiz, beraber film çıqarayıq. Kim yardım etecek? Ve birazdan bizde anda büyük adam komandası toplandı. Kimse yemegini aldı, kimse benzinni. Biz topladıq ve dağlarğa kettik. Yaqın adamlarnıñ arasında çoqusı bizge yardım etti. Asılında, bütün Ukraina yardımlıqta tura. Ve menimce, onda bir şey bar. Biz Maydandan daa evel kinonı çıqarğanda o duyula edi. Sen bir şeyni yapmaq isteseñ, sen oña inandığını adamlar körse, olar da yardım eteler. Çıqaruvlarnıñ ve özgün malümatnı topluvınıñ ceryanı dört yıl keçe edi. Anda yaşağan adamlarnen çıqaruvlarnıñ gruppamız yaqınlaştı. Çekimler unikal materialnı toplamaq içün dört yıl devamında keçirile edi. Çekim taqımı anda yaşağan insanlarnen yaqınlaşa edi. Sopalağan maşnanı türtmek kerek olğan vaqıtta, operator ve rejissörlar öz donatmalarını qaldırıp, yardım ete ediler. Dost meslekdeşlernen. Aytqanlarını kibi, dağlarnı qatalamaq da mümkün. Ostapnıñ fikirine köre, dağlarnı daa da doğrusı qorçalamaq kerek. Jivaya vatra filminiñ qaramanları kibi sevmek. Men adamlarnıñ işke sevgi aqqında aytmağa istey edim. Emek adam ve çobanıñ farqlı bir dünyabaqış aqqında film çıqarmağa istey edim. Olar kimler? Bu nedayın zenaat? Bu zenaat adamnen ne ete? Öz başına dört dağda olmaq tumanda şu eçkilernen bir türlü işte. Olar episi aqaynı tüzgün eteler ve olar meraqlı qaramanlardır. Rejissör da ve operator da üner tasir olmayıp, çıqaruvlarnen beraber bu ilimni büyük oquv işhanelerde ala ediler. Aleksandr Pozdnâkov operator bilgiler yetmegenini añlap, Lek Lodzi kinematograf mektepte oqumağa ketti. Çünki onı yapmağa başlap, daa bir yahşı oqutturğan tarz yoq. Ostapnıñ öyle şiarı işte. Beraberlikte olar Yendek qısqa manu ve qapısta filmni çıqardılar, o Kanadada mukâfatını aldı, Frenkistanda ise üleştirüvni. Seni ögretkence beklemek, yoq, yoq öyle tarz. Sen bir şeyni sevseñ, alasıñ ve etesiñ. Hatalarnı yapasıñ, elbette, ve bazıda o çoq vaqıtnı ala, çünki o da añlaşma vaqıtı. Amma sen istemegence ilini bitirmezsiñ. Azimkâr ıntılış bar. Sanaatnıñ serbestligi, çünki, meselâ, men, kimse onı yapmağa soramadı, amma men yapam, çünki o maña kerek. Ne içün bu filmniñ başı alğan taqımı bir şeyge baqmadan, dünyağa bu filmni körsetmege öyle tırışa edi? Müellif işniñ sıqletini, kinonen dünyağa haber bermege kerek olğan meseleni nede kördi? Asılda, anda olğan vaqialar aqqında aytsaq, o meseledir, filmni çıqarmağa olğan sebeptir. Vilâyetinde büyük deñişmeler olalar ve qıymetli şeyler deñişeler. Ve bu qoyavcılıq soñki çobanlarnen bite. Adilliknen zenaat kibi manasını coya, ayrıca urba içün. Penirlerniñ satın aluvsız içün ğarpta yapqanı kibi, olar onı medeniyetke çevirildiler. O sanaat da degil, amma o qadrini bilgenlerniñ sanaatdır. Filmniñ yaratıcılar ilhamnı yañı stereotipsiz, vesiqalı er şeyni añlatqan filmlerden degil de, bediiy kerçekni ise. Ve eñ meraqlı şu ki, belki de ustapanecilik yapa tekaran. Olar şimdi de kinonı nasıl çıqartmağa bilmeyler. Kino tenqitçiler Ostap Kostükniñ işini janrına köre vesiqalı film kibi adlandıralar. Ve o öyledir. Amma asılında daa teren ve uzun. Filmniñ strukturası qaramanlarnıñ yaşayışını ebediy, uzun nezaret ete edi. І це була невеличка суперечка з операторами, тому що це вони розуміли, це займе безкінечний час, щоб Bu вловити в nezaret житті kinosı, все, що yani зможе робити bizde çoq material bar ve işniñ dört yıl, çünki biz niyetnen nezaret kinosını seçtik. O felsefiydir. Biz ayatnıñ özgün tutulmasını köstermege istey edik. Dağlarda yalñız qalğanda sen çoq izleysiñ. Olardan alğan çoq eyecanlısınen, incelikisinen paylaşmağa istey edik. Dağlarda üç adam yaşay, birisi endi vefat etti. Ve bir şey endi tekrarlanmaz. Bu güzel adamlar bizim zamandaşlarımız. Olar adiy adamlar, amma olar felsefesiz, mizahsız, Karpat Це küçüsizler. прекрасні люди, вони наші сучасники, вони прості люди, але вони не без філософії, вони не без гумору, і вони не без ну, якоїсь карпатської сили. Але головне, що так, що не було якогось плагіжу, що якогось убятку з худоби не було, що худоба не йшла. А що якось буде, то все на буде. Çıqaruvlar bitkende filmni toplağanda belli oldı ki, qaramanlardan biri Vasiliy hastadır. Filmge alâqası olğanlarda yardımını keldiler, amma, yazıq ki, aqay vefat etti. Lâkin onıñ ikâyesi vesiqalı filminde yaşamağa Одним словом, qaldı. документальне кіно це важка ще справа, Soñ тому що vesiqalı film це все qıyın не bir şeydir, розіграні, не çünki фіктивні olar речі, це реальні oyunlamağan, історії. kerçek olğan ikâyeler, Це важкі o ağır teleflardır. Maña pek ağır Ну, мені olğan, було важко, ondan це так, soñ як mende мене sanki uruv удар був oldı. після цього. Lâkin biz Але onıñ не köyünde bu показували filmni його körsete селі цей edik. фільм, це Ve onıñ ailesi І bizge його kelip, родина підійшла biz і onı canlı подякувала, kibi що ми його saqladıq, живим залишили. teşekkürlerini bildirdi. Хоч це O трошки menim мене canımnı якось tekaran так kötergen, підтримало, що onıñ da manası olğan Це edi теж demek. мало сенс. наче. Ve filmde olğan müim sual, Filmniñ eñ yaş qaramanında kelecegi barmı? İvanko Mihaylük, internat mektebinde oquğan acayip, aqıllı oğlançıq. Onıñ yaşdaşları da aynı şeylernen oğraşa, amma büyüklernen ve qoyularnen beraber dağlarğa dört ağaya ketmege arzu ete. Bu sual, filmde qoyğan sual, amma menim içün de o sual. Ne onen? Tek onı nezaret ete edik ve köstere edik. Seyircini de o meraqlana, çünki cevabını biz bermedik de. O bizim balalarımızdan biraz farqlı tarzda yaşay, amma bundan aksine, daa küçlü ola. O küreşmege devam ete ve kelecek sene de olarnen dağlarğa kete, öz neticelerini yaptı. Amma men ise oña oqumağa tevsiye berer edim. Bu işini kötermek içün bile bazar munasebetler de, belki, fırsatımız bar. Filmde men tek sualni qoydım. Özümden oña tek oqumağa ve penir medeniyetni qıymet olsun dep yaratmağa tüşünmege tiley edim. Goskinonıñ reisi Filipp İlnenko gutsul medeniyeti ilk sefer eyi ve şiddetli tarzda oyun kinoda açıqlağanını fikirnen paylaşa. Sergey Paracanovnıñ Teni zabıtıh predkov filmi asılında Karpatqa dünyanı açtı. Ve bu akis etüv seviyede kimse daa ıntılmağan edi. Жива ватра для мене є таким Menim içün певним Jivaya vatra серйозним ukraina відкриттям filminde öyle bir українського ayrı кіно. ciddiy І açıqlama завдяки ola. кримінальній Ve janranıñ deñişüvine köre bugün biz vesiqalı filmni seyir etemiz. O, estetik derecesinde ukrain ve dünya kinematograf büyük neticesinde reqabet ete bile. світового кінематографу. Tecribeli kinocılar isbatlaylar ki, içtimaiy meselesi sanatta pek müim. Eger filmde o keyfiyetnen meraqlı estetik qararnen yaratmağan, öz küçüni coya. Jivaya vatrada güzel etrafında çıqarğan köy avcılarınıñ qayıp olğan medeniyet aqqında tarihiy mesac. Bu, teren yüksetilgen ve adiy dramatizm degerli qıymet kesilgen. Kanadada Büyük Hot-Dog Şimal Amerikalı festivalda Dünya tolu vesiqalı film nominatsiyasında eñ yahşı film içün jüriden ayrı ediyeni aldılar. Ukrainalı Jivaya vatranıñ ilk çıqışı Kiyev yaşlıq festivalinde eki yıl evel körsetilgen. Bugünge qadar film endi 20 ziyade halqara festivallerni dolaştı, dünyanıñ farqlı memleketlerde çoq şeref mukâfatlarnı alıp. Daa soñ biz Çikagoda, soñ Reykyavikte, Tsürihte, Minskte, Odessada edik. Yunanistanda musabaqa eñ yahşı vesiqalı film içün keçe Vaşington, Salem, operatorlar eñ güzel operator iş içün Ştatlar kinematografiş birlik mecmuasından mukâfatını alalar. O büyük şey. Filmni qayd eteler, ve o menim içün de pek beklenmegen muvafaqiyettir. Ve kerçekten de şimdi añlayım ne içündir. Onı tek men yapmadım, er kes tırışa edi. Qaramanlar qaramanlar oldılar işte. Men bilesem, biz kinonı yaptıq. Bu filmnen özüme cevaplarnı aldım. O eñ müimdir. Amma ep bir, eger de sen bunı adamlar içün çekesiñ, olar bu seniñ tecribeni qabul eterlermi? Añlaycaqlarmı? Dep eyecanlanasıñ. Ve, elbette, bir şeyni yapmaq, ögge ketmek istegi bar. Sıñırsız işke ait olğan sanat fikirdeş gruppası aqiqiy filmni çıqardı. Ve müellifniñ aytqanına köre, mekeliyatta yaşağan adamlar içün olar özüni ve kendi işini müim olğanını duysunlar dep yapa bilgenleri az. Şimdi filmniñ ilk çıqışları Ukrainara keniş yayındadır. Vesiqalı filmni bizim kinoteatr afişalarda sıq körmezsiñ. Ve mına Jivaya vatra kiyevlerniñ diqqatını alıp, güzelleştire. Paytahtnıñ temaşa zalında anşlag. Rejissör ve onıñ taqımı seansnıñ başlanğından evel sadenen bir sırağa turdılar. Olar pek eyecanlanalar, çünki özleriñklerniñ, ukrain seyircileriniñ ve işdaşlarınıñ baası pek müimdir.